Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan Aglaysa. Iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda anak iti nobyo, iso ni Marco. Makunak ang naragsak ti relasyon mi kini Marco. Ngam kalat ang nagbaliw ti amin, iti panagsubli ti best friend na a babae. Buano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Glyza, diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pasensyakan, no italang manan ang nakapag-date ta, Glyza. Okay laang, Marco. Saan mataparikot day ta kanya? Maawatan ka. Tadamat nga rod trabaho. Agyaman ak no kasta, Glyza. Awan gayam. Ada outing mi kadagiti ka eskwela ak idi high school kami. Intun Sabado daytan. Kaya't ko kumati mapan, no okay lang kan ka. Katuan saan matadakas na mapan ka? Sa maysa, iti anya ko maaga po aparitan ka. Dakal ti panagdalag ko kan ka, Marco. Agyaman ak no kasta. Amangan no mabisin kan. Itay pa'y Ala, inta nga rodan iti paborito ma restaurant. Terry, adaman sa ludsodok kan ka. Anya ti saludsudam Glyza, my friend. Kaeskwilaam ni Marco iti high school. Saan ka di? When? Apay, nalipatam, asyak tinangalaan na iti number mo, iti kolehyo tayo. No kasta? Mapan ka di iti outing yo? Of course! Apay ka di. Pagkikit-kitam to nga rod ni Marco, ha? Amang ano ti babae nga umasidagkan ko, ano? Oy na, si kakit dimot friend. Samet a babaero ni Marco Anobio. Ang bayam, siyak ti makaamo ka dagiti babae nga agpapansin kan ko na iti outing me. Agyaman naklawanay kan ka. Madunagon ako ngamin. Iti anya agapo madanagan ka, friend. Saan ka matakasta ini? Ay, jak amo. Ngam sa bali ngamin ti agparparik na kanya. Ada akon, Manong Frank. Apay nga itakalaan. Nag-overtime kami ngamin. Sa maysa, at tidog ti pila iti paradaan. Manong nga oras ang pila, Itaman pa'y asan na ka nga intulod tinobyo. Ada ngamin napatag-apag nana. Kastagayam. Kung naklakit din, nag-break kayo. Di naklain tulod ni Marco. Sa balin ti panunutam, Manong. Nay, ada kang bagaya may nanakaw. Kasangsangpat na, tatang. Kahit nagatang mo ka dito yung pagatang kaw. Siyempre, tatang. Sana mabalin ang malipatak tim pagatang yo. Hello, Marco? Naimbaga bigat mo, Glyza. Pasensya ka na. Saan ka pa'y lama itulod iti trabaho. Napuyatak namin iti outing mi. Awan parikot may papan iti dayta, Marco. Ano saklatan ti ag-commute? Narigat matlaan no may naksukunan kat napuyat ka. Ang mga no dayta ti pakadiskrasyaan ta. Nagyaman at tamawatan na, Glyza. Awan kaya. At ang ginatang ko apasarabok parahin ka. Itad kunto into nagkita ta. Agyaman na, Marco. Mala, kastapay nga ron. Naskan nga agsagana akon, tapno sa anak amaladaw iti trabaho. Okay. Gananat ka. I love you. I love you too. Oh, ada ka my friend. Anya ti aramidam diti pagtrabaho. Saan ka kadipay anak ka out, friend? Alas 5 5:30 ti out ko ita. Ganun? Ay, urayan ka nga rod diarwar.
Oh, saan ka di pala nga gawin? Saan pa'y? Ada kayat kung ibagakan ka. Anya dayta. Ibagak to, inton madamdama, kalpasan ti trabaho. Oh, rumwara kon. Kita na kay Jerwar. Ang mga makita na pa ti boss mo. Awan ti pagtugaw kong ijerwar. No kayat mo. Agtugaw ka pala ang dita sofa Ha? Sana bali. Tawan mo't clean, temi. Aramidak lang ti report ko para itang aldaw. Kalpasan na. Mabalintan ton ti agsarita. Apay amasapal adi ti coffee shop ay lang ti pagsaritaan ta, friend. Wen, taado ti istorya aken ka. Maipapan iti anya. Maipapan iti girl best friend ti nobyo. Girl, best friend? What? Di mo ibaga asahan nadakamat ni Marco ti maipapan ka ni Queenie. Nadakamat na ti maipapan ka ni Queenie. A best friend na ida high school kayo. Ngam ti kunana kanya. Imakar da Queenie ija Manila. Wen, nabayagan ni Queenie ija Manila. Ngam imay mat iti outing me. Ket kuna nang agsublin dito'y lugar tayo. Oh, di agsubli laang. Awan mat parikot iti dayta. Amum ka di, no asino ti makagapo, no apay akayat na ti agsubli dito'y. Anyat kayat mo asawan. Ni Marco Anobion ti makagapo, no apay akayat na ti agnaed dito'y lugar tayo. Anya? Kasanulaang nga maagaw ni Queenie ni Marco kanyak. Kasanulaang nga dagiti plano mi. Ada ka ti panikot mauglay sa anak ka. Ha? Tatang. Wano, ada diyo nagkinaawatan iti nubyaw. Apay mo't anay bagayo ti kasta, tatang. Saan mat ngaminan nga umumay ni Marco dito'y balay? Saan nakas ide akanayon na ka nga itulawd manipod iti trabaho? Kuha, tatang. Okay kami lang ka ni Marco. Adula ang namin ti pakakumikuman na. Iso adinan masango ti mangsukon, kan mangitulod kanya. Sigurado ka? Uwan, tatang. Sigurado ah. Guys, lukatam tiri daw. Apay ayaman, no? Rumwar ka, anda bisitam. Mano, ibagam RPC ak. Agsublin tulangan iti sa baling aldaw. Adda ni Marco J. Salas. Kaya't nakakano ang makita. Anya? Awanan ti adu asao. Ingkakat sangon ti bisitam. O sige. Ibagam nga orayan naklabiit, Mano. Taapay pailaan. Siyempre, magsagay-sayak pa'y mata. Naimbagman ta nalagip mo tiin may diti balay? Pasyarin ka kung may di pagtrabahuan. Ngam day off mo gaya mita. Apay ngamin adi ka nag-text kanya. Uwin, takayat ka kung maasurprisaan. At itirigalo kan ka. Anya nga'y tilinaon day ta paper bag. Di mo damagan. Awatam kit di. Masigurado ka magustom da ito eh. Ang yaman nak, Marco. Hindi. Inarakot na kamatan, Glyza. Ngamin, ay ayatin ka. Uray siya. Ay ayatin ka, Glyza. Mabitla nga, Glyza. Sung batak pa'y tiawag ko. Asino nga tati imawag ka ni Marco? Apay ang masapal pa'y laang arumuara. Kat napigsa mo ti signal dito'y salas. Glyza, pasensya ka na. Yung madda pa emergency anas ka napapanak. Asino ayat imawag? Tigayam ko. Kasapulan na kano titulong ko. Iso anas ka na mapanak iti ayan na itamat laing. Ay ngam kasangsangpat mo laang. Saan tapay anak kapagsarita iti nabayag? Pasensya kan. Emergency ngamin. Bayam, bumawi akto iti sabaling aldaw. Okay. Agan anat ka. Agyaman ak. Sige, inakon. Hello, Tere. Imawag ka man.
Friend, umay ka iti address nga i-text ko kan ka. Ha? Ay, basta, agawa ti umay. Saan ka maawatan? Ay, naawanan ti ado sa ludsud, friend. Basta umay ka. Agawaan, Ngam, Madayta, i-text ko ti lugar a papanam. Kompleto dayta, tapno mabiro kam adagos. I-text na, no addakan ton itirwar ti restaurant. Well, di ka maawatan. Ang mga no prank maninday ta. ay nasaan? Basta, agawaan ti umay ti address nga i-text ko. Babosh! Anya nga tati kaya't asawan ni Terry. Makitkitan ka nakatugaw iti asidag ti tawa, friend. Ti awanan pa Friend, relax ka lang. Di kagi skandalo, tapno sana makadlaw ti nobyom kanti girl best friend na nga uleg. Di ko na ni Marco kanyak itay. Ada emergency apapanan na. Tagayam, agdate da ka ni Queenie. Kunak man no ang paghayam dalaan. Iso mo ti amok. Iso anas daawak itay nakitak ida amang mangan iti daytoy a restaurant. Sapay dudwa dalaan. Agsungbat dagita adto kanyak. Inayaban ka. Tapno makitam a mismo no anya ter aramiden ti nobyom kanti best friend na. Way, pangaasim Di ka agi skandalo dito ay. Urayan talangan ida ijerwar. Talagang agburburak ti darak ang makakita kadakwada. Ay na maawatan ka, friend. Angam kontrolam ti bagim Panunutan pa'y anaimbag ti aramidem. Agyaman na, temay ka, Marco. Nabayagan saan ta arimwar. No saan kami siguro nga imakar iji Manila. Ang mga no... Naisip ka di emergency ni pagbagang Marco. Ha? Sino dahil a babae, Marco? Glyza, apay nga da ka dito eh. Ibagam kan ko na no asino Marco. Queenie, iso tinobya. Nobya na kalagayam. Ngam no agsasao ka kasla agasawa kayon iti best friend ko. Panagkunakat nas kan abagbagaam ti best friend mo, Marco. Ngamin, di na amo ti pagluglugaran na. Ops, ulitak man na. Saan kayo ba'y nagkalay sa akin ni Marco? Kaya't asawan Sumardan dita. kan, Queenie. Di mo ko mapagsawan iti kasta tinobya. Noan niya ti panang respetom kanyak. Iso kumamat ti panang respetom iti nobya. Glyza, pasensya ka ni tinaisawang ni Queenie kan ka, ha? Nasaysayat siguro na ag-cool off tapay lang, Marco. Ha? Iti niya agapo. Amo ka napatagkan ka ti best friend mo. Maawatak matdayta. Ngamjak kayat adumtang to ti aldaw. At ti best friend mo pa ti agbalin ang kaagaw ko. Awan ti call off ang mapasamak, Glyza. Noan yaman ti nakita mitay. Biktima aklaan. Timbaga na kanyak. Kat itulod ko lang iti may nga ospital. Tamasakit ni nanang na. Jak impagarop. Nga iti dayjay gaham a restaurant ti papanan mi. Anya? Di kagdanag. Liklik ako ni Queenie. Marco, saan mat amasapol aliklikam ni Queenie? Di kanyak laan. Kitaan niyo kumati limitasyon niyo kas at pagayam. Aglano, kat adan kan iti nobya. Pasensya ka nung nasaktan ka, Glyza. Ikarik, sana na maulit. Nangagkumati nagsaritaan nyo ka ni Marco itay, Glyza. Di mon ipalagi pa'y dayta. Tamasaksak tanak laan. Ay, panagkunag. Ket pagbabawyan mo tinobyom, tinaaramid na. Sa maysa, inulbudan laang mo't gayam ni Queenie. Agpada kayo lang a biktima dito'y friend. Isu ano siyak tisika. Ikampay iti may sa agundaway tinobyom. Friend? Panagkunag, saan ang maaramid ni Marco ti kasta?
Ngamin, ni Queenie mo iti mga aramid iti wagas, tapno agkadwada. Ni Queenie ti dakkel ti panaggusto na iti best friend na anobyom. Terry, Anya nga ro ti maramidam, friend, kat inulbudan mat nga ro ni Queenie. Basta may siya lang ti maibagak, ilaban mo ti ayan-ayat yung ni Marco. Di ka agpaabak iti desperada a girl best friend na. Agyaman na tayo manugot ka nga kita ta, Glyza. awan anyaman na, Marco. Oras siya, kaya't kumot nga ornusan ta ti amin. Pasensya kan. Nung kasda tinagbalin a reaksyon ko, iti nakita kayo iti best friend mo iti dadya restaurant. Ngamin, amok ana sursurok pa ng best friend ti pangibilbilangam kan kuana. Pasensya kan, Glyza. Jack ingagara masaktan ka. Ikarik, saan nakto ang maagaw ti uray asino kan ka? Agyaman ak kasta, Marco. Kalpasan day ta pasama, sana na nagpakpakita ni Queenie kanyak. Didamag ko, nagsublin ijay Manila. Numay papanmet kada kami kini Marco, nasaya at lata ti relasyon mi. Plano mi meten ti agkalaysa, iti kabiitan a panawen. Alakastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Glyza. Agyamanak, iti daytoy apakasarita ang pagayam, Glyza. Ala, kaplaawan kayo, iti umadani na kalaysayo. Ket sapay lakuma, tagtutuloy, ti kinatibkaryo, ken kinapudnuyo, iti tunggal maysa. Tapno agtutuloy met, ti kinaragsakyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti panakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged, iti tinagan Glyza, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, ken iti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged iti naga na Glory. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Longley. Problemak ti asawa. Gapo iti trato na kadagiti dua nga anak mi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Glory. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Lakay, apay ngamin adi mo kaya't apagtrabahon dagiti anak ka. Imbes ko maatumulong da kadagiti trabaho mi jay talon. Saan mat? Taday talag cellphone ti amuda. Bayam kadilat taidan bakit? Kabalak matiag trabaho. Bayam at ipanagadal datin tunarenda. Wen angam saan mat nga rod nga adal ti aramiden da. No di kat ag cellphone. O, kitaam ni Dalia. Idi pa'y laubing, insurok kadagiti trabahon dito'y balay. Nagagat itan at tumultulong kanya. Saan ta napagapaan day tabanag? Nuko nakasaan mo apagtrabahon ita? Saan? Mawatan. Apay ngamin aya, tadi mo kaya't apagtrabahon ida. Anya ti makagapo. Ibagaman. Diyak kaya't mapadasan dati rigat ko idi ubingak. Kakaasyak apagtrabahon da iti talon. Ipaawit da kanyak ti kaban-kaban nga irik. Nga uray diyak kabailan nga awitan. Saan mo mat ida aparigatan? Ipatrabahom laang kadakwada at ikabailan da nga aramiden. Kabalak pa iti agtrabaho, kunakmat. Ay, ala, makaammo ka man laangan. Jonel, tangay si kamot ti inauna, kan 16 matan ti tawan mo. Kabailang matan ti tumulong kinitatang mo ijay talon. Mapan mo tulungan ni tatang mo, takaasimat. Ay, tsakayat nanang, mabanugak.
Nagdakkel tabagi man ako. Ngam di mo kayat abannugan. Anya nga iti kayat mo nga aramidan. Mangan kan maturog. Sana kayat ni tata nga mabanugak, nanang. Isuasaan da ko napilitan na mapanijay talon. Kat, saan kayo amaasyan kin ni tatang yo? Nga isula ang tagtrap-trabaho? Kabaalan ka numot ni tatang? Uray pa'y ibaga na akabaalan na. Tulungan nyo lat na at akaasimot. Saan na nga rod akayat nga trabaho kami? Tagulit kayo, mat. Anak, aldawan, ingka mangisaangan ta dapat aramidak. Wen nanang. Imbagpay kan ka, tamatulungan nak ititrabaho dito'y balay. Siyempre, masyanak mat kada kayo. No trabaho yo amin. Sa anak matakas la kadamanong nga awan amuda at trabaho? Saan mo idaatultuladan? Tama diti sa dotanak ko. Wen nanang, saan kayo ang madanagan? Takanayon kayo at tulungan kadagiti trabaho yo. Nasaya at ngarod no kasta. Bakit? Masapa ka mapanijay talon na. Isa runong tulangan ti balon ko. Agkape-kape Saanin? Sayang ti oras. Sumingising ton jay init. Napudot ton no agarado ak. May ti agarado no kastoy adi pa'y simingising ti init. Ay nalakay, sobramat ti kinagagat mo. Inton ko nagsakit ka. Para kadagiti anak ta ti araramidak. Tapno daw sa rindang agadal. Ipalubos mo kumangamin at tulungan da ka. Dahil ta ka di man ti pagsubangan ta. Papanak man laangan. Nakaluto ako. Apay akas lama ditiriknak. Impilit ko ti bimangon itay. Uray maditiriknak. Takunak no maikat matlaang. Ngam kaslaki markaro. Ay, kasla maulaw. Nagsakit ti ulog. Ito ba ako manipay. Good morning, nanang. Good morning, mat anak. Nakariing kagaya man. Apay akas ta tila ngayo. Maulaw ka na ko. Nasakit ti ulog. Ha? Dapadapan kayo man? Ala, nabara kayo. Masapul nga agtumar kayo iti agas. Sapay awan agas nga istak ko, anak ko. Inak gumatang ija store, nanang. Alaman nga rod, anak. Mapan ka mangala iti kwarta ija wallet ko. Sige nga rod, nanang. Panawan kayo, pay. Kasanugayam ni Lauro. Diyak maituludan iti balon na. Ay, kaasimat na asawag. Inakriingan ti may kadwa nga anak ni. Taiso ti ibaon ko amang itulod iti balon ni Lauro. Miller, Jonel, bumangon kayo di tanta ni Aldawan. Bumangon kayo. Apay ka di, nanang. Apay ka di, nanang. Kaya't may pa'y ti maturog. Saan na kami kumamot ang disturbon, Ay, nagmayat lakit din ayat ti biagyo. Saan ang mabalin kanyak ti kasta? Miller, sikat ti mangitulod iti balon ni tatang mo. Kat si kamot Jonel. Sikat ti mapanmanggaik iti pagmulaak iti karabasa. Maditiriknak. Iso ada kayo pa ilaang timang trabaho kadak iti trabaho. Ura italaang. Kayat nanang, ipulong ka kinitatang. Sige, mapan kayo agipulong kinitatang nyo. Kaya't yung kadita panawan kayo, kat makaammo kayon itibiyagyo. Nidalya laang ti isurot ko. Yamot to ni nanang. Bumangon kayon kunak na eh. Didak urayan ang makapuntot. Ta mga nubuyatan kayo iti danaw. Adtuyan ti agas yun, nanang. Agtumar kayon. Agyaman na kanak ko. Naisagana yung kadin tibalon ni tatang. Siya kung timangipan itibalon. Sigurado asaan manen nga agawid day jay. Imbaon kong dagiti kakapsat mo. Agdalos ka laangan dito ibalay. Ha? Imbag man ta na ibaon nyo ida. Nagungutak Imbagak apanawan ta ida. Ganda kamat gayam, nanang. Ni tatang lang amin ti saan ang mangayak nga agubrada. Anyan tulangatan ti pagbambanagan dagiti kakabsat mo. Nukas jay dalatan.
Asino tinagkuna abaunem dagiti anak ta, Glory? Lauro aguri-gurak. Asino nga'y timang trabaho kadagiti trabaho no saan nga isuda. Uray italaang agsakitak ng trabaho da. Inton maminsan, uray saan mo ama trabaho dagiti trabaho. Siyak tulatan timang trabaho. Basta saan mo idang ibabaon. Takaasi damat. Si kati kaasi saan nga isuda. Kabalak mo tiyag trabaho. Masikuranak amang kitkita kadagiti anak mo anak kailadlatan ngagmalmalam. Inton masurunak, panawan kayon tamakaamu kayo matan. Unay ka matan, Glory. Kaslaawan pa nang ipatag mo kadagiti anak ta. Tandaanam at da obligasyon ta kadakwana. Wan, ngam nalabas tar aramidam. Kaya't kulang mat nga agbiag da naragsak. Asaan da maparpariga? Saan akas idi ubingak? Amabutengak iti day ditatag. Tano saan nga agtungpal iti kayat na, bauten nak. Naranggas unay kanyak day ditatang. Katwan tasaan mo mat ngamin apudpud no nga ama. Huston, diya kayatan alagi pan tinaglabasak idi ubingak. Tinapatag kanyak ita. Saan ang mapadasan dagiti anak ko, tinapadasak idi. Nanang, imbag man ta nakapasyar kayo. Kumusta kayon? Nasaya at mat anak ko. Diyak mo't mauray nga umay nakpasyaran. Di siya kon timang pasyarkan ka. Ay napasensya kayo, nanang. Nagadumot ngamin at trabaho. Diyak mapanawan to'y balay. Mas daawak mo't nga biniti asawam. Aging ga ita dadakkel dagiti lalaki nga anak yaw. Di na mo't ida pagtrabahuan. Day tati pagsungsung-batan minumaminsan, nanang. Diyak amo no anya ti ibagak iti asawak. Tapno mabaliwan na ti kasdi akapanunutan na. Kasawmlatan adag iti anak yo at umulong da iti trabaho. Inaramid kon day tananang, ngam agungot ni Lauro. Kabaelak mat abaunan ida, ngam kontraan nakmat ni Lauro. Ay oo, na yun ti asawap. Naparigat ngamin idi ubing. Iso nga ita, di na kayat amapadasan dagiti anak na ti agrigan. Nagpailyak kita. Inak gumatang iti mausar iti talon. Agpakuyog kan kadagiti anak mo, tapno adda kadwam nga agbagkat kadagiti gatangam. Saanen, saklatan. Mangarkilakon iti tricycle. Ala, makaamu ka. Tangay di mo mo't kayat ti matulungan. Diyak amo no anyat klase ti panagpampanunot mo. Nagtalna ka. Kaslamot awan panunot kon iti daytang ibagbagam. Ay, diyak amo kan ka. Sapay ko mata saan mo apagbabaw yan iti udi na. Ti kasta pa nang spoiled mo kadagiti putot mo. Ang mga nusikanto ti agbabawi iti kasta nga ugalim. Awan pa nang ipatag mo kadagiti anak mo. Kagura da kanto lakit di, no bumakit ka. Nasingpat ni Dalia. Iso ti pudno amang ipatpatag kanya. Tamunak atulungan itirigat ko. Patsyak adinak to kagura. Talimpyo ti panagpampanunot na. Tsaka mukin ka. Panawan ka man langan. Nanang. Apay kas ta titsura yun. Kas kailan nabamban no? Ay, nagtartarayak nga imbay dito balayaw. Ay, agdi na magdita paradaan di tricycle, di pa nakadisgrasya ti asawam. Ay, nadungpar ka no ti tricycle ang nagluganan na itay. Ay Diyos ko, sa dino ka nung nga ospital ti ayan ti asawak, nanang. May samad nga ospital ti anda dito lugar tayo. Di ije ti papanam. Sige nga rod, nanang, tenak kitaan ti asawak. Dito'y kayo pa'y labalay, tapno adda kadwa dagiti apo ko yun. Ewan, awan pagdanagam, mala, ingkan. Ay nalakay, maputad ka no ti gurong mo. Naparpar ka no ti tulang na, kat saanan amay salbar dagiti doktor ti may sasakam. Sana mabalin bakit? Kasanwa ka makatrabaho nga eh. Numaputad matan ti may sasakak. Bakit? Saan da ka din ang mabalin a remedyoan? Kinasarita kong dagiti doktor. Detala ka no ti remedyo. Ti panang putad da iti saka. Kasano pa itaan?
Sana ko na makatrabaho. Imbaglakit din, tati nakabangga kada kayo ti agastos dito ospital. Dayta ka no lang ti maitulong da. Tapada tayo matla amarigrig at tinakabangga kada kayo. Unay mo tanda kaso yan nagbanagak. Jack maklon da ito'y. Agyaman kakit di alakay. Takas talaang tinapasamakan ka. Iso aswerte ka pa ilaang lakay. Itatakastan tinagbanagan ni tatang. Kasanon tibiyag tayo. Damagak man kada kayo. Noan niya ti kasayaatan nga aramidan tayo. Tapno saan tayo nga agbisin. Nanang, kinapudno na. Idinsang patyo ni tatang ang nakasaklay. Pirmi ti asikin kwa na. Diyak kayatan ngagtrabaho ni tatang. Siya kung ti agtrabaho iti talon. Tulungan na ka, Miller. Wana, Manong. Alangan mat ani tatang. Katpilay nga rodan. Agyamanak numaasi kayo iti amayo. Tulungan dak amangan dingay iti amayo. Takas laawanan patag tibiyag na kankwana. Itatanaputo dan ti sakana. Sige, Nanang. Mapantayo nga rod iti silidyo. Takasarita tayo ni tatang. Ibagatakan ko na, Manong. Tadata mo ti agtrabaho iti talon. Amangan no iso ti may sa pagladladingitan na. Tapampanunutan na. Asaanan ang makatrabaho. Huwag ngagpaiso, Nanang. Amangan no pampanunutan ni tatang ang marigatan tayon. Alangaron, da kayo ti mangay ayo kankwana. Takaasimay. Lakay, kadwak dagiti anak na. Anak ko, kasano pa'y tibiyag tayo itan? Saan kayo na may paayan itinanam ay abyan? Tagastuyak matan nga amayo. Tatang, saan kayo ngagladingit? Ipatpatag da kayo unay. Da kamin kini Miller ti agtrabaho iti talon. Saan ka di, Miller? Tatang. Masyan kami unay kada kayo iti kasta nagbanagan nyo. Saan kayo amadanagan? Tasaan da kayo abaybayan? Saan ko apinilit idalakay? Isuda tinagdisnudo ngagtrabaho. Kaputapat-pat ganda ka dagiti anak ta. Agyaman ako unay kada kayo, anak ko. Sapay ko matamawatan da nga amayo. No sana ka nagbali na kastoy. Ikarigatan kayo ko mga ipayan itinanamaya pa nagbiag. Ngam kastoy ako na. Marigatan ako nagtrabaho. Dadakkel kamin tatang. Isuada kamin ti agtrabaho. Pakawanan da kami kuma. No saan mi napanunot ti tumulong kada kayo idi. Pakaragsaka kamin. Numakita ka saan kayo ang marikrigatan. Iso nga itatatang. Da kami matanti agtrabaho para kada kayo. Nagagatitan ngagtrabaho dagiti anak mi Mr. Lonely. Kung kunakpay kit din itinakam ko. Nga inuray da pa'y nga da mapasamak iti amada. Sada maasyan iti daytoy. To'y pag-ayam mo, Glory. Agyaman pag-ayam Glory iti daytoy apakasaritaam. Naasyan dagiti anak yu iti amada. Ket isuda met lang tinagboluntaryo nga agtrabaho. Ket kada tayo mat anagan na, saan anasayaat nga ispoil den ti anak. Tay kunada nga ruden, amin analabas, dakas. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti naga na Glory. Manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Samir Chanfing. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.
Agyaman kami ting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan ak Karen, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naawi sakmet amang ibinglay iti kapadasak iti biyag. Barang makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumneg. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Karen. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay na! I'm so excited, friend. Apay anak ko namday ta, friend. Una! Kaputa manulangin nga aldaw, kat mapantamat kan ijay syudad. Ijay tantong agadal. Siyak, jak amo no ma-excite ak wano saan. Ngamin, italaang amaya dayo ak kadananang kantatang. Di ka madanagan. Mairwam tanto matlaeng. Sa bagay matkit di Kat, naisaganam ka di amin nga awitam ijay pagyananta? Oh, sure! Siyak pa'y matikunam. Hindi pa'y lang napalabas alawas. Naisaganak amin ang dagiti usar ko. Ti pa nagpasyudad talang, hindi urayek. Nasayaat nga rod no kasta, friend. Karen, anak ko, agan-anad ka kumaijay syudad, Uwan nanang, di kay madanagan. Daamong pa'y latimapan ijay syudad. Iso anas kan ti dublay apanaganad, anak ko. Uwan nanang. Liklikam kumati makibarkada. Nang runa kadagiti saan anasaya at ti aramid da. Uwan nanang, awan ti pakadanagan nyo. Ni Francis agayam ko manipod ubing. Isulat ti gayam ko aging ga ijay syudad. Hoy, friend, among ka di? Kanayon ka amadlaw ni Benji ang nakakita kan ka. Ha? Kanayon na kaming mingan. Anya? Panagkunak, gusto kan kanay di a Benji. Ay na, nukas kan kwa na ti makatuluyam. Uy, sana all. Shh! Sumardan ka man si ka, Francis. Amangan no adda makangagkan ka. Nakababain. Anya ka maten. Francisca tinagan ko anya. Ala, Francisca no Francisca. Basta sumardang kan. Wala, mangantan, friend. Ay, mangantan na talaga. Tani, mabisbisingin ako si ka. Itay pang akit kiraos ti tiyan ko. Di kamot ngamin mangmangan iti bigat. Talaga mabisin ka Naibag nga orasyo adwa Awanan ti bakante alamisan. Mabalin ka diti makisango kada kayo? Ha? Wan, ayos lang. Ay na, ang pogi mo naman. Ay, jak samot ten mangan. Ngamin, nakita ka laeng. Ay na, napsuga koan. Anya? Si kakit dimat. Ala, mangan tayo nga ro din. Ay na, maragsakan ako unay para ken ka, friend. Apay anak ko nung tikas na. Gaputan na gwapo ni Benji asutur mo. Sutor nga ibagbagam. Saan mat nga agar-aram kanyak jay tao? Ay na, friend.
Agaram to dayjay kan ka. Anya kumangay tiga punang alaan na ti cellphone number mo, no awan pa naggusto na kan ka. Si ka talaga. Tila ibagbagam. Alakit din. Mapantan ijay classroom. Manulaangan a minuto. Mangrugin ti klase tayo. Uy, sus! Amo ko noon niya ti kayat asawan da pa nagis-isem mo, friend. Ha? Uy, itay kapailangan palpaliiwan anya. Nakaisam kalata amang kita iti cellphone mo. Anya? Uy, amok katetex mo ni Benji anya. Si kakit dimot. Basta umisamak. Wano makita man nakaragrag sakak. Ni Benji ti kanayon mo nga ibaga ang makagapo. Katwan mat. Ay na, aklunam ngaminan friend. Naggasat ka. Ngamin, iti kinaado ti babae. Sika tinagustuhan ni Benji. Anya? Hoy, ang mga nalipatam. Imay ta dito'y syudad tapno agadal. Saan ang maki-boyfriend, anya? Wan, pudno nga agar-aram kanyak ni Benji. Nga mabuto nga kadananang kantatang no maamwanda. Maki-boyfriend ak to, no nakaturpo sa kon. Saan pa'y nga ita? Napudno ti panagayat ko ken ka, Karen. Benji? Ikarik, saan ka ngagbabawi? No bilang taklo nam ti panagayat ko ken ka. Ngam Benji. Jak mailibak. Nga adamot panagayat ko ken ka. Ngam mabuto nga ngamin ka nagitidadakkel ko. Awan ti ron ba nga pagbut ngam, Karen? Ngamin, saan namat akayat asawen? Ano aklunen nak, katagdan natan? Aklunen nak, agpinatagta, ken ituloy ta ti agadal. Duata nga agarapaap para iti masakbayan ta. Ay-ayaten ka unay-unay, Karen. Kat sapay la kuma, takasta ka mat kanyak. Anya? Inaklon mo ni Benji, friend? One friend. Mariknak mo't anapudno ti panagayat na kanyak. Iso nga inaklon kon. Kan may sa, nabayagan nga agdatdaton kanyak ni Benji. Ay na, sana all at talaga. Ay na, sapay la kuma. Tada kayo lata aginggat kanibusan ang tinubong. Iti kasta, happy all the time. Anya? Hoy, sumardeng ka man si kabakla. Awan at talaga tinasaya at arumwar di tangiwat mo anya. Huh? Apay, dagas ka diti imbagak, ada kayo kumaaging gat inggana. No di mo kayat, di saan laeng? Anya? Hala, umay kakit din ija kusina. Nakaluto ako, iti pamigatan ta. Mamigatan Benji, sa diyo ti papananta. Nabartak taon na yan. Itulod na kuman iti boarding house me. Sigurado nga orayan na ko ni Francis agayam ko. Adala papananta. Di ka madanagan. Siyak ti makamukin ka. Aha. Sa dino? Basta sumurot ka lang kanyak. Saan ka baybayan? Kaya't konti maturog. Kaya't konti aginana. Panghasim. Itulod na kuman. Adahal naman ti rabi Di ka madanagan ko, Nakmet. Makaina na ka iti husto iti papananta. Hoy, jak amon wanya ti ibagakan ka, friend.
ti aramidak ita. Mariribukan hak. Kasanun, numaamuan da nanang kantatang daytoy nga inaramid ko. Katanyangay! Saan na may sublit inalpas ang napasamak? Ay, nuapay ngamin anapan ka na ginuma. Nagdala ka kini Benji. Gaputamok adinak baybayan. Ngumjak namnamaon agun dawayan na tipan nakabartag ko. Anya? Hoy, awagan man day di alalaki. Siyak ti makisarita kan kuana. Daita ti parikot ko, friend. Ngamin, jak matan makontak ti cellphone na. Anya? Anya ka di dayta nga inaramid mo, anak ko. Impagarup mimot lakit di no igagaid mo ti panagadal mo. Agam saan mo't gayam? Tatang, nanang, pakawanan dak mo ma. Ay na anak ko, pinanunot mo kumadag itirigat mi iti amam ng trabaho. Tapno laang at tapos-busam iti panagadal mo. Kamapay akas ta tinaramid mo. Nanang. Hanggang panyangay nga raw. Awanan ti maaramidan tayo. At daditan. Pakawanan nak nanang. Sumardong nakpailaang iti panagadal ko. Kat, ti amat ti sikog mo. Di kay madanagahan, tatang. Nakasaritak ni Benji. Nagawid lang injay lugar da. Umay tumutlaang, tatang. Nasaya at ngarod no kasta, anak ko. Hello, Benji. Hello? Sino dito eh? Ha? Di na ka di maibusesan? Siyak na ito eh. Ni Karen. Kasta? Sige. Umawag ak tulangan ito maminsan ha. Pagumi ko makita. At ang amin na patangar aramidan. Bye. Anya? Mabiit lang. Benji! Mabiit lang! Karen, anak ko. Nangag ko ti saritaan nyo itay iti kayan ayat mo iti cellphone. Nanang. Anak, di mo pilitan no di na kayat nga itakder ti dayaw mo. Amok amarigregatan kan, gapo iti panang pilpilit mo kan kuana. Gusto kayo, nanang. Ngam ay ayatak ni Benji. Kat amok akas jaymot kanyak. Nagbidot ka, anak ko. Ngamin, no napudnukan ka ti maysa lalaki. Idinaamuan na amasikog ka. Ad-ad ako mga ipakita na kan iparik na ti panagayat na kan ka. Ngam saan? Takala at latan anag pukaw. Agasam tadi nakapay kayat akasarita. Nanang. Iso apang aasim, anak ko. Di mon pilitan no di na kaya. Tiawanan ba'y na lalaki? Kalpasan ti amin. Basta nagpukawlatan na kaslasok. Friend. Hoy, pagarap ko matlaki din no napudnukan ka di alalaki. Ngam saan mat gayam? Buhay! Ay na! Uwan nga rod, friend. Nagtalaga kan ko na. Gaputa manumot na abulan nga agayan ayat kami. Ngam nagbidutak mat gayam. Hay, Ket, anya nga iti planom ita, friend. Nasken atakderan na kayo, iti agbalin nga anak yun. One friend. Aramidag ti amin. Kan adamat karbangak kan kwa na, no bilang laang. Anya, friend. Nakasagana ka ka din? One friend. Mapantangarudan Mabitlaeng. Amom ka diti hustong address ni Benji? One friend. Masigurado ka husto da ito intad ti may sa amakam amo kan kwa na.
Nasayahat nga rin no kasta. Ala, mapanta nga ruden. Nak! Tao po? Tao po? Awan sama tao, friend. Amangan kidimat no sa bali tinagturungan ta. Saan ka agbidot, friend? Dito'y nga agnanaad na Benji. Ha? Magandang umaga sa inyo. Sino po sila? Oh, Tagalog pala ka? Shh! Friend! Ay, pasensya kayo. Kunak ngamin no Tagalog kayo. Anya ti masapul yo? Kwa. Saludsudan mila ko ma. No dito'y kadi nga agnanaad ni Benji. Well, dito'y. Anya ti masapul yo iti asawa? Anya? Asawam? Kunam? Well. Saan kami pa'y matkit di anak kalaysa? Ngam, adan anak mi. Anya? Ala, umunag kayo. Taidya ti pagsasaritaan tayo no anyaman ti masapulyo kan kuana. Pasensya kan ading. No adaman nagbidot ni Benji. Saan na siya? Kan maysa. Awan ti amok maipapan kada kayo. Anya? Kinapudno na. Sakbay ang nag-enroll ni Benji iti pagadalan. 5 abulan ti anak mi iti. Iso anjak amo ti napaspasamak iti nagbaetan nyo. Ngami, nalaing ni Benji nga agilimad. Dayta ti pudno. Anya? No kayat yo. Urayin nyo asumangpat ni Benji. Agsarita kayo. Okay lang ka di kan ka, sis? Okay lang kanyak. Ni Benji ti ama ti anak ko. Ngamjak kanunungan ti inaramid na. Ngamin, amok tirik nga ti maysa nga ina. Nga awan ti ama at tumakdar para iti anak na. Agyaman kami no kasta. No kasapulan atong pang. Awan problema kanyak, Karen. No day dati wagas. Tapno maipariknam kan ko na ti saeng nga impaay na kan ka. Karen, apay nga da kayo dito eh. Salod-sod ang pailaong? Naapay nga anda kami dito eh? Awanan ka itibain! Karen. Ulbod ka? Apay nga inlimad mo kanyak? Ti kinapudno nga adamod gayam kadandanam. Kan adamod gayam an anak yo! Saan lang asyak ti linukom? Nudekat ng runa ti ina ti putot mo! Karen. Awan konsensyam alalaki? Pakawanan na, Karen. Di kagdanag. Suportarak tagbalin nga anak ta. Saanan? Narigat man para kanyak at tumakdar kas amakan ina. Ngamtakdarak. No adaman ti isuportam iti agbalin nga anak ko. Isuportam laangan iti anak yo kini Jonah. Nasakit ti inaramid ni Benji. Ngamnasken nga aklunak para iti imuna a pamilyana. Impas ngay ko ti anak mi. Asan apulos a nagparang ni Benji. Intuloy ko ti panagadal ko agingga nakaturpusak. Ket iti agdama natalged metten ti trabaho. Ket naragsak kami metten iti anak ko. Ito'y pagayam mo, Karen. Agyaman nagpagayam Karen iti daytoy apakasaritaam. Awan ti imposible iti kasken ka akabaalan na ti tumakder kas ama ken ina. Ala, sabay la kuma, tamam-amom tumat ti lalaki apara ken ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti tinagan Karen manipod probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear
Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran, kaniti direksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Michael Lugitan, ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag na oras kada kayo amin.